Hello, John. Go ahead. Naiasayang kat si Regional Blindness Prevention Program Kadagiti ng Duduma, Agadadal, Region 1, kabayan ti Department of Health, Ilocos Region. Kadagupan anay serbian kadagiti programa kasagiti elementary pupils iti grade 2 ken 3 kadagiti napili a pagadalan. Iti probinsya ti La Union para iti early detection and prevention iti panagpulsek. Nakipartisipar iti DepEd La Union kasi iti pagadalan iti Bacnotan Central School, San Gabriel Central School, Aringay Central School, ken Agoo East Central School. Nirekomendar iti Ilocos Training in Regional Medical Center, dagiti upingat sa anti-vision impairment para iti panagpaagas da, tapos saan na makapektar iti panagadal da, ken makapagturpot sa metlaen iti panagadal anat salunat. Malaksi diti vision screening, ket naisayang kat pa iti fluoride application, karagiti metlaeng Agadadal, ken naglepas gaytoy iti uneg, ti upat, na aldaw. Kadwa iti 99.5 as lawag, Idol Johnny 15, Tata, RMN.